Mo salye tou bann kamarad, tou bann Morisien, Morisienn ki pe get nou atraver le rezo sosio. Mersi pou laprezans azordi pou nou. Li rapel mwa mo prop demision. Mo finn demisione la première année d'un mandat de 5 ans. Lor enn konviksion, enn kestion de valer e de prinsip. Cela fait maintenant plis ki 1 an edmi. Mo salye enn lezis. Mo salye enn om dinstitision. Zot pou gagn so CV. Sirtou bann institision ki demann integrite, transparans e ki extrememan inportan kom pilie de not demokrasi. Mo salye enn patriot ki finn deside ki sa pei la azordi, li merit ki enn lekip patriotik, konpetant, vinn sov ladestine de zenerasion ki pe vini. Mo salye donk enn lezis, enn om dinstitision, mo salye enn patriot, mo salye enn om de konviksion ki pe zwenn nou azordi a enn moman kot nou bizin amenn enn konba e enn mision pou lazenerasion de demin. Depi ki mo finn kite, le RM, Rassemblement Mauricien, inn fer enn long travay. Touzour o nivo d'enn proze de sosiete ki pou vinn pou nou enn dokiman solanel, parski nou pou dimann lepep donn nou so soutien pou al fer sa program la. Se enn program ki pou met fin a 50 an, enn sik de 50 an, e ki pou, kouma nou dir an angle, herald, savedir se sera enn nouvel orizon pou enn nouvo Lil Moris. Se sa ki mo ti dir o moman de mo depar. E nou finn travay lor nou proze de sosiete, nou'nn deza anons boukou kiksoz souvan, e nou pe terminn nou proze de sosiete, le bann lide for, pou dir ki se sera sa nou bann priorite ki nou met an plas pou ki ena meritokrasi, konpetans, integrite, pou ki ena partaz dan sa pei la, e ki tou dimoun santi ki sa pei la apartenir a li, e ki sa nouvel zenerasion la, li konvinki ki so lavenir isi, kot li finn pran nesans. Li konvinki ki li pou ena loportinite, e li konvinki ki nou kapav amenn bann solision a bann gran, gran, gran problem kotidien e bann problem ki tou bann Morisien pe fer fas, serte de lavi, ladrog, frod, koripsion. E sirtou, mo ti sorti pou konbat enn sistem mafia. Mo ti apel sa enn sistem kadnase, kot enn ti group dimoun o sin d'enn lakwizinn, kouma nou dir, pe call all the shots, pe pran tou bann desizion. Depi sa ki nou'nn fer, mo panse nou'nn fer enn gro travay. Mo ti dir mo pou pran enn baton de pelerin pou travers Moris. Nou'nn al Flacq, nou'nn al Bel Air, nou'nn al Rose Belle, nou'nn al Rivière des Anguilles, biensir a Vacoas, biensir a Phoenix dan nimero 15, biensir a sirkonskripsion nimero 14, sirkonskripsion nimero 18, sirkonskripsion nimero 8, sirkonskripsion nimero 4. Nou'nn travers enn gran mazorite de sirkonskripsion e la, avek kamarad Arasen Kali, nou pou kapav met an plas nou striktir dan la sirkonskripsion nimero 6. Lerla nou'nn res 5, 7 e de trwa sirkonskripsion ankor, notaman kelke sirkonskripsion de Port-Louis. Le pei avan tou. Le sanzman an profonder. Se sera sa nou konba, nou pou kontigne. Pou mwa, se enn gran ankourazman. Mersi, Met Arasen Kali. Nou ena boukou lezot dimoun ki pou zwenn nou an tan e lie. Nou ena boukou dimoun ki'nn konpran ki lamars pou le sanzman inn fini anklanse. Ki lamision pou le sanzman inn fini anklanse partou kot mo ale. Partou kot mo ale, kan mo get dan le regar de dimoun, kan nou ekout problem bann dimoun, nou santi ki sa vag de sanzman ki nou anvi kree la, li la dan lepei. Bizin kristaliz li. Bizin fer li vinn enn realite. E bizin fer tou pou ki nou kapav tir sa sistem de mafia ki pe fer enn tor imans o pei. Alor, pou mwa, Met Hassan Kali, mo kontan ki ou avek nou. Mo bann koleg ki avek mwa, nou pe fer enn travay, nou ti fer enn konferans de pres la, lor ledikasion, nou pou fer enn lot konferans de pres lor lekonomi, nou pe travay lor bann solision. E anmemtan, nou pe travay avek nou bann kamarad Lespwar pou bann le grann zide e sirtou to put the right person in the right place pou ki nou kapav gagn bann rezilta dan lintere di pei. Si ou gagn bann dimoun, dezom e defam konpetan, alatet de bann institision, e ki servi lepei avek integrite, e servi lepei dan lintere di pei e lintere lepep, nou pou aport sa sanzman ki nou pe dir la. Anfas, lakwizinn inn koumans so sistem. Lakwizinn so sistem se karot ek baton. Donk karot pou lemoman pou kamarad Hassan Kali. Karot, azordi, pou fer li reget so desizion, repran so desizion, me mo kone ki se enn om de konviksion e ki li pou kapav amenn sa konba ki nou bizin amene avek nou. Mo fer enn lapel. Mo kone ki dan sak sirkonskripsion, mo kone ki dan sak rezional MSM, mo kone ki a linteryer di gouvernman, a linteryer de bann dimoun, bann kamarad MSM, boukou kone ki bato la pe koule. Boukou kone ki levan de sanzman deza la. Mo fer enn lapel avek zot e sirtou mo fer enn lapel a bann zenn. Politik, li inportan, parski se politik ki pran bann gran desizion pou zot lavenir, pou zot karyer, pou zot enn meyer destin. Mo fer enn lapel a bann kamarad zenn pou ki zot rant dan sa dinamik de sanzman la, zot soutenir nou o nivo de Rassemblement Mauricien, zot travay avek nou o sin de l'Entente de l'Espoir pou nou kapav amenn sa sanzman ki nou le amene la. Donk, dan sirkonskripsion nimero 6, le 14 oktob, vandredi, nou pou ena enn kongre meeting a Goodlands, enn kongre meeting de l'Entente de l'Espoir. E kamarad Kali, avek lezot bann kamarad ki nou ena dan la sirkonskripsion nimero 6, pou kapav donn nou enn koudme pou fer sa vinn enn sikse. Azordi, se enn konferans de pres di Rassemblement Mauricien. Seki mo le ki se swa la konferans de pres swa esansielman lor kamarad Hassan Kali ki pe zwenn le MSM. Biensir, ena boukou bann kestion. Wi, non, ki pe kit le MSM pou zwenn le RM, ki pe kit le MSM pou zwenn le RM. E mo ti a kontan dir enn kiksoz, se ki ena boukou bann kestion politik. Samdi, kamarad Paul Bérenger ek mwamem, nou pe fer enn konferans de pres e nou pou reponn tou bann kestion politik. Ce sera la conférence de presse de l'Entente de l'Espoir. Me biensir, si zot ena bann kestion, mo pou reponn dan la mezir di posib. E sirtou, azordi, seki mo ti a kontan, se ki nou lakey de Met Hassan Kali o sin di Rassemblement Mauricien, apre ki li finn kit le MSM.